Am measg traidiseanan sònraichte nan Gàidheal, bha prìomh àite aig òran luaidh. Bha an luadh a' toirt cothrom do bhoireannaich a thighinn còmhla air falbh bho na fir, gus naidheachdan, òrain is eile a roinn nam measg fhèin. 'S e urram a th' ann gu bheil mise, mar neach-clàraidh, gam fhàilteachadh do chruinneachaidhean dhe na mnathan mu dheireadh aig a bheil cuimhne air an luadh. An-diugh tha Anna NicFhionnlaigh air luadh a chur air dòigh an seo ann am Bhatarsaigh. Tha Anna agus a nàbaidhean nam fìor dheagh sheinneadairean le cuimhne mhath air an luadh. Agus tha mise an dòchas gum faigh mi an cothrom òran no dhà a chluinntinn nach deach a chlàradh riamh roimhe. Nach tig sinn a-steach. Halò? Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan. Innis dhomh, Anna, cò mu dheidhinn a tha an t-òran sin. Uill, 's ann mu dheidhinn fear òg a tha e. Tha am boireannach ga mholadh air cho àlainn 's a tha e. Nis, tha rannan eile ann, ach leis gu bheil thusa an seo an-diugh, fireannach, dh'fhàg sinn a-mach iad. Ò, nach innis sibh dhomh cò mu dheidhinn a tha iad, airson an teip. Tha iad ag ràdh gu bheil tòin mhath chruinn aige. Mar mheilean. Dà mheilean. Dà leth-mheilean. Dà chantaloupe. Seas suas. Aidh, seas suas. Ò, tha sibh nas miosa na na fir. Ò. Ò, dh'fhalbh e. Taing do shealbh. Nise, càit an robh sinn? Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr.